Ureuëng syiek meutuwah, bék neusia-siakan buleuen meutuwah nyoe. Nyang mana geutanyoe hana treb lé akan deuh saboh buleuen nyang cukup mulia nyang ka neukeubah lé Allah. Nyan hana barangkasoe umat meurumpok. Tok keupada umat Muhammad neukeubah nyan. Neukeubah buleuen suci Ramadan yang di dalamnya terkandung berbagai peristiwa yang luar biasa. Ureuëng syiek lôn, jagalah até geutanyoe nyang ka kita bersihkan. Karena tadi Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh até, Ramadan beugleh lahé ngon batén supaya neupeuamphon segala dosa oleh Allah, supaya terpancarlah cahaya iman udeb geutanyoe bak buleuen Ramadan. Maka até nyang ka geutanyoe bersihkan dalam buleuen Syakban nyoe, nyoe tajaga. Kon mudah-mudah bak tajaga até mi meutuwah. Hati ini gampang terpengaruh. Jangan mudah menilai orang lain tanpa kita ketahui apa tujuan dan maksudnya. Ureuëng syiek lôn, óh watée takalon saboh kejadian, ini untuk apa? Untuk memelihara hati, hati nyoe untuk tajaga. Óh watée takalon saboh peristiwa, jangan mudah mentakwilkan kejadian atau peristiwa lagée pikiran geutanyoe. Padahai nyoe hana tateupeue nyan. Contoh meutalôn peugah. Pada masa Sultan Murad yang keupeuet, Sultan Turki, itu ada satu kejadian yang ditulis pada buku diari beliau. Neutuléh kejadian nyan. Berarti dalam saboh keluarga, na sidroe pemimpin atau kepala keluarga hana aneuk miet. Dua ngon peurumoh sagai gobnyan, hana aneuk geuh. Sehingga watée neubri raseuki lé Allah, neukubah. Kerjaan beliau adalah sibagoe kuli. Neubeuet-beuet barang gob. Neubeuet-beuet barang gob, meurumpok seudeukah bacut-bacut nyan neutamon di rumoh. Pada suatu ketika, neuteubietlah lheueh seumayang Maghrib. Gobnyan ibadah di meunasah sabe hadir. Sabe hadir di meunasah, bak rapat hadir, bak majlis taklim, bak zikir, dum pat hadir. Kupiah hana leukang-leukang bak ulée. Nyang dum saleh, watée kalon lé gob si teungku ihôi. Pada suatu ketika, lheueh seumayang Maghrib, neuteubietlah bapak bunoe, neujak bloe ié minuman keras. Ya, nauzubillah, ié mabök. Dit na geubloe teungku, saboh kotak. Saboh kotak neubloe ié mabök. Watée neupuwoe ié mabök lam kotak nyan, ikalon lé ureuëng bak keudée. Nyan nyang ka gura. Ka eu lé bapak nyan, ha? Ilôn kupike saleh that gobnyan. Nyang ka eu bak jaroe geuh ié mabök saboh kotak. Pat cit saleh, rupanya nyoe adalah akai yang tersembunyi lewat pakaian. Hana tateupeue tanyoe. Ya ka hana tateupeue tanyoe peue tujuan kan? Ka hana teumanyong. Awai tasimpol keudroe taju. Ié mabök geubloe saboh kotak. Paléh-paléh gob saboh kaca ibloe. Paléh gobnyan neukalon. Nyang beureukan ka hana tateupeue kan? Nyan cok. Ka meurumpok saboh. Rupanya lheueh seumayang Maghrib geubloe ié mabök saboh kotak geupuwoe u rumoh. Ikalon lé gob. Hai. Rupanya nyan buet ngon inong geuh i rumoh. Bandua geujép ié mabök saboh-saboh kotak. Meuyak peugah-peugah teuh bak gob. Hai, iroe ku ngon mata dua kukalon. Ikheun lé gob, ma kon kalon peuet cit mata. Adak kapeugah dua, ka pasti dua lah. Nyang peureulée peugah peue? Kèe ngon mata nyoe kukalon. Tiep lheueh seumayang Maghrib, saboh kotak geubloe ié mabök, geupuwoe u rumoh, geujép ngon peurumoh. Nyang geu-eu kon saboh kotak, geujép ngon peurumoh, pajan geu-eu kan? Nyang ka saboh haba. Ideungoe lom lé po jih, meuyak peugah-peugah teuma saboh nyan. Meugah. Ilum. Rupanya poh 11 malam, geuteubiet lom ngon sidroe. Ho geujak? Bak teumpat pelacuran, nauzubillah. Bak teumpat pelacuran. Ilum lé aneuk muda. Oh, rupanya mi teungoh malam bak teumpat pelacuran. Ilum, geutamong gobnyan. Geutamong bak pintoe nyoe, ilum. Na 15 minét geuteubiet, geutamong bak pintoe saboh teuk. Geuteubiet lom geutamong bak pintoe saboh teuk, limong boh pintoe seumalam. Ikheun lé gob, "Paléh-paléh kèe saboh pintoe simalam, i gobnyan limong boh pintoe." Teuga gafai doa i gobnyan nyan. Jak peugah teuh bak gob. Hai, rupanya kon ié mabök mantong jeuet keu minuman gobnyan. Peue cit? Makanan-makanan laén gobnyan ata ekspor mandum. Kèe ka lheueh ku-eu. Peue teuma ekspor? Hai lam kamba nyan. Simalam limong boh kamba geuteubiet teuma. Maék nyoe droeneuh ôt nan umu. Ha, peue uroe droeneuh meunyoe ata nyan peue umu. Hana payah meucakap keu umu pih. Riak na. Mam beutôi-beutôi na ka kalon na. Kèe bu beutôi droe ku, bu beutôi droe ku na ku ui kèe. Geuteubiet teuma limong boh pintoe simalam. Malam singoh meuiyak lom teuk ramé-ramé. Rupanya geuteumé kalon lé Pak Geuchik, Teungku Imum, peurangkat desa geuteumé kalon mandum. Memang nyoe lheueh seumayang mughrib geubloe ie minuman saboh kotak. Poh 11 malam geutamong bak kamba peulacuran. Ka keuh peugöt rapat kilat aju bak meunasah, peugöt kanun gampông. Nyoe geutanyoe mulai malam nyoe andai kata keudapatan masyarakat geutanyoe nyang singgah daripada teumpat peulacuran ataupun ibloe minuman, dia mabuk-mabukan. Nyoe peuraturan barô lôn pimpinan, maka di saat maté meusidroe ureuëng hanjeuet na nyang peubuet fardu kifayah ateueh manyét teuseubut. Setuju? Setuju pakat mandum. Malam singoh keu lewat nyoe, na geujak rapat gobnyan. Na geujak rapat maka ka geudeungoe keudroe geuh, ta-eu malam nyoe na geupeubuet lom. Watée jilum rupanya mantong geupeubuet. Lheueh mughrib lagée biasa bloe minuman, poh 12, poh 11 teutap bak kamba peulacuran. Maka ureuëng syiek meutuwah ayah nyang berbahagia, watée neuwoe u rumoh, neukheun bak peurumoh geuh, "Lôn bak rasa-rasa rindu that keu Allah." Neutuho oleh seorang istri, neutuho. Hana treb lé gobnyan akan woe bak Allah. Rupanya keujadian singkat kisah, tiba-tiba gobnyan abéh umu paih bak binéh jalan rayeuk, teutiek manyét inan. Watée nyan Sultan Murad nyang keupeuet Turki menyamar beliau, memakai sebo, topeng, ha, neutunggangi seekor kuda, neukeulileng. Untuk apa? Beliau ingin mengetahui bagaimana keadaan dan kondisi rakyatnya ketika hana neujak saweue lé peumimpin. Peumimpin gadôh teungeut ipat i rumoh, kiban rakyat lôn. Apakah mereka lalai daripada tempat perjudian atau tempat kemaksiatan atau lalai keudroe kon diibadat kepada Allah? Karena pada nantinya saya selaku pemimpin yang akan dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Nyang ban yo neuh, neuteubietlah deungon guda neujak satron. Watée neupatroli, deuh neukalon keurumunan massa ureuëng rot binéh jalan, maka neupeutolah guda Sultan Murad keunan. Dan neubi ai, ta ruweueng bacut, ikalon lé masyarakat. Hana ituri karena pakai sebo kan. Teungku dari pane? Lôn dari kota sebelah. Nyoe peue teuma lé ramé-ramé. Nyoe meunoe Teungku. Nyoe warga kamoe meuninggai. Teuma? Hai, ka lheueh peugah peuraturan kamoe. Berarti meunyoe ureuëng nyang teupèh ngon maksiet, teupèh ngon maksiet, peukeukai droe bak buet maksiet, nyoe apabila gobnyan meuninggai, hab bubèk na ureuëng meusidroe pih nyang tunaikan fardu kifayah ateueh manyét nyan. Nyang meunan peuraturan kamoe. Meunan. Teuma manyét nyoe keupeue haba? Nyoe hai Teungku beunteupeu droeneuh beuh, beunteupeu. Hai kamoe gampông mandum na meukalon. Mandum deuh kamoe kalon nyoe. Peue keulakuan gobnyan? Lheueh seumayang mughrib tiep malam geujak bloe ie minuman. Kon saboh, saboh kotak geubloe. Na teupeu droeneuh. Ka, poh 11 malam geujak bak teumpat peulacuran. Ka lheueh kamoe peugah rapat dan gobnyan pun hadir lam rapat, tetapi tidak diindahkan. Inilah yang terjadi. Kamoe ka sepakat di bawah kanun gampông, bèk na ureuëng nyang pakoe jeunazah nyoe. Neukheun lé Sultan Murad. Berarti nyan keusupakatan gampông. Jinoe lôn neutanyong bak droeneuh. Soe di antara ureuëng droeneuh nyang neuteupat rumoh teungku nyoe? Nyang meusidroe na soe peugah. Soe di antara ureuëng droeneuh nyang tem bantu lôn untuk puwoe jeunazah nyoe bak rumoh gobnyan? Mandum seungab. Karena memang kesepakatan demikian. Seungab mandum. Ingat geuh raja, nyan raja carông meunan, raja carông. Soe nyang teupat rumoh manyét nyoe lôn bi péng, lôn. Ya, teuh péng meunan jih barangkapat. Luwet bagah. Ha, hana patéh singoh meunyoe na teukeudi na gotong royong meuteue kan? Kana han geutem jak. Atau taneuk peugleh nyoe menyambut Ramadan, lueng beulancar ilée ka hana soe jak, nyan cit beupéng ilée Teungku Geuchik. Nyoe. Nyoe soe-soe nyang gigéh bak buet teuh bak peugleh lueng nyoe bak gotong royong nyoe, nyoe teuk na péng tambahan. Nyan hana payah neutunyok ureuëng, mandum itôn lalueng. Ya, kalau tidak percaya, singoh tates. Mandum lalueng, keuleubot hana soe teumeucah lé. Keuyoe nyang hana kaceumeucah, ceumeucah hana péng, lôn na péng. Nyan cit meunan jih. Maka geutanyong lé Sultan Murad bunoe, "Soe nyang teupat rumoh manyét nyoe lôn bi péng?" "Lôn." "Soe nyang tem puwoe manyét nyoe lôn bi péng?" "Lôn." Kameusoe ju kana ureuëng-ureuëng. Ci tulông lôn peuet droe aneuëk muda untuk beuet manyét nyoe. Sidroe nyang teupat rumoh. Lheueh peukheun neukeurija, cok péng. Ka gét. Hireuen ureuëng laén, soe teungku nyoe kok peuduli that. Peue atra peureulée gobnyan ilée. Maka iseutôt lah ureuëng gampông. Iseutôt ureuëng gampông ilikot nyan mandum. Kheun lé awak nyang ibi péng bunoe, lhée droe nyang tukang beuet, sidroe nyang teupat rumoh. Ikheun lé awak nyan, "Ah, ka puja, ka hana geubi péng." "Ka, oke, kon kuja, tadi ka bi péng, awak ka biu." Rupanya nanti awak hawa péng gob. Jak lah. Watée trok u rumoh. "Assalamualaikum." Neuteubiet rupanya na sidroe ureuëng inong. "Waalaikumsalam. Peue atra ramé-ramé nyoe?" "Meunoe, Umi, suami droeneueh ka neuwoe bak Allah." "Innalillah. Suami lôn ka neuwoe bak Allah. Pajan?" "Ka siteungoh jeuem nyang ka u likot ka lôn preh. Biasa jih siteungoh jeuem ka u likot nyoe ka trok neuwoe. Nyoe hana neuwoe, maka lôn dari bunoe khawatir. Saya itu gelisah. Ada kejadian apa yang menimpa beliau? Peue atra ilée nyoe?" "Nyoe keuh maté ka neuwoe bak Allah, Umi, ikhlaskan saja. Cuman Umi, lôn peureulée keuneuk tahu latar belakang beliau pribadi mantong." Geukheun lé ureuëng nyoe meunoe, sabab siteungoh jeuem ka u likot ka meuninggai, pakon hana soe puwoe, ureuëng nyoe geubeurlakukan huköm kanun gampông, di mana neupeugét kanun nyan, meunyoe ureuëng nyang beukeukalan deungon maksiet, han geubi tunaikan fardu kifayah ateueh manyét nyan. Rupa jih keunong ateueh suami droeneueh. Subhanallah. Emangnya maksiat apa yang telah dilakukan oleh suami saya? Peue maksiet nyang ka geupeubuet lé lakoe lôn? Kheun aneuk muda bunoe, pura-pura hana teupeue droeneuh, droe-droeneuh saban. Bapeue saban keu aneuk kuteupeu, peue atra ilée? Ma nyang beureukong geupuwoe-puwoe mabök nyang keudua ni jihak. Nauzubillah. Peue ka neupeugah? Ah, lepas nauzubillah, nyang keu tiep malam na kueu. Tiep malam na kueu nyang geupuwoe nyan saboh-saboh kotak. Ma ho geuba? Ho geuba? Peue na geujok keu tikoh? Na peulara tikoh? Keu memang ureuëng droeneuh hana neuteupeue, mudah saja kalian mentakwilkan kejadian keluarga saya. Pakon hana klarifikasi neutanyong ilée bak kamoe? Keupeue neutudoh kamoe lagée nyan? Ha, sampai ka neupeuom suami lôn jih keu manyét ka siteungoh jeuem ka neupeuom, ureuëng droeneuh hana neuteupeue akan mendatangkan murka Allah. Geukheun lé Sultan Murad, "Emang kejadian jih kiban, Mi? Ci neuterangkan bak lôn." "Meunoe, Teungku. Suami lôn karena hana aneuk miet, hana lé jalan tempat beliau untuk menanamkan investasi akhirat." Nyoe Umi, beruntung kita yang sudah punya anak. Tanyoe nyang ka neubri keturunan oleh Allah itu beruntung. Apalagi hari ini kita tempatkan mereka yaitu tempat pendidikan agama. Inilah investasi akhirat yang di mana pada waktunya geutanyoe tawoe bak Allah di alam barzakh. Inilah yang kita harapkan daripada anak. Nyoe keuh peureulée. Maka kamoe hana aneuk miet. Na raseuki bacut suami lôn nyak beuet-beuet barang gob. Saboh malam neukheun bak lôn, "Saya ingin berbuat amal, amalan tambahan di mana mengundang kecintaan dan keridhaannya Allah Subhanahu wa Taala." Lôn tanyong ilôn, "Kiban cara ayah neupeubuet, amalan apa yang hendak kamu kerjakan?" "Lôn neuk peubuet amalan nyang hana ipeubuet lé gob. Lôn hana lôn peugah bak droeneuh, tapi eunteuk akan neuteumé kalon keu droeneuh." Maka watée malam suami lôn lheueh seumayang Maghrib, lheueh beuet Yasin ngon lôn, neucok péng 500 ribée, neuteubiet neujak bloe ie minuman. Ikheun lé aneuk muda, "Ah, ka beutôi, ka beutôi, kèe peugah, ka beutôi. Ka phon kon lé kupeugah, ka peugah kon." Ilée pih droen, deungoe ilée. Jak bloe minuman geupuwoe u rumoh. Lôn kheun lé lôn, "Ayah, keupeue neubloe ie minuman lagée nyoe neupuwoe u rumoh?" "Meunoe istri lôn. Bak malam nyoe ureuëng teungoh teugopoh-gopoh, ureuëng teungoh meulomba-lomba untuk mabök. Banyak pemuda-pemuda nyang teungoh mabök, ipa éh nyang tuwoe, tuwoe gadôh akai, tuwoe keupada Allah, tuwoe untuk ibadat. Cuma gara-gara ie mabök nyoe, maka malam nyoe lôn seudeukah péng 500 ribée bak jalan Allah deungon cara lôn bloe ie mabök nyoe saboh kotak. kotak, yaitu silusin. Saboh kotak silusin. Artinya, simalam saya sudah mengurangi 12 pemuda agar tidak mabuk. Itu tujuan saya, kheun bak peurumoh. 12 boh minuman nyoe, ini dapat menghentikan 12 droe pemuda untuk mabuk, mengurangi. Nyoe keuh ék amal nyang lôn peubuet nyang han ék pike lé gob. Nyoe lôn neupeubuet. Neukheun lé peurumoh nyoe. Tapi ayah, nyang droeneuh peubuet ka gét. Bagaimana pandangan masyarakat? Bukankah mereka melihat? Nyan uroe nyoe ipeugah peraturan lagée nyan. Hana peue, hana peue. Apapun peraturan yang mereka buat, kita ikuti saja. Namanya kita masyarakat. Apapun program gampông, wajib kita ikut. Mai tanyoe hana tajaga dra teuh. Sesungguhnya Allah Maha Mengetahui. Neuteupeue lé Allah peue tujuan lôn peugét lagée nyoe, ialah untuk mengurangi hamba-Nya daripada bermabuk-mabukan. Maho taba teuma ayah nyoe, neukheun lé suami lôn, tacok tapéh bak WC mandum. Lheueh tapéh bak WC mandum, plé ié, kaca boh tanom i likot rumoh. Poh 11 malam, neulakée péng kareuna péng lôn nyang kubah. Ini masih cerita istri. Péng lôn nyang kubah, péng gobnyan lôn tabung. Watée poh 11 malam, beudôh gobnyan daripada teumpat éh, neulakée péng bak lôn, 2,5 juta. 2,5 juta simalam. Poh 11 malam. Lôn tanyong, "Ho neuneuk jak, Ayah?" "Lôn neuk saweue awak nyoe bak teumpat pelacuran." Istri tidak terkejut karena neuteupeue lé istri, tidak mungkin suami saya berzina. Beliau ahli ibadah. Han mungkin neuteubiet nyoe neujak meuzina, lôn yakin. Maka suami lôn neucok péng 2,5 juta nyoe menuju kepada tempat pelacuran. 15 minét bak saboh pintoe keu pintoe nyang laén. Tiep pintoe suami lôn neujok péng bak peulacor nyan 500 ribée. Neukheun bak peulacor nyan lé suami lôn, "Idroe kheueh simalam padum meuteumé raseuki?" "Ilôn paleng-paleng teuga meurumpok 200 ribée." "300 ribée nyang ka keuteuga that. Nyoe pat lôn jok péng keu kah 500 ribée, malam nyoe bék kateurimong jamé. Tôb pintoe, jak woe. Cok péng 500 ribée." "Mai lôn hana neucukéh teupeu, ilôn kon peureulée keuneuk cukéh kah. Pat cok péng 500 ribée, tôb pintoe jak woe. Nyan dong kupeugah ilôn. Nyan bék tuwoe. Tamong lam pintoe blah deh." Juga hal yang sama beliau lakukan. Nyan pat cok péng 500 ribée jak woe. Neuwoe, neupeugah bak peurumoh, "Wahai istriku, insya Allah dengan izin Allah bak malam nyoe, melalui kinerja atau lôn peubuet buet lôn, tapi dengan izin Allah, ék lôn seutôb limong droe peulacor malam nyoe hana meuzina." Nyan tujuan simalam 2,5 juta. Watée neuceuritakan nyan bak raja bunoe dengan bak para pemuda dan masyarakat sekitarnya, raja itu bercucuran air mata. Neuklik, "Subhanallah. Dek nan nyang neupeubuet lé suami droeneuh, tapi lagée nyoe perlakuan masyarakat." Neubukalah topeng, sontak terkejut ban saboh gampông. Mandum teukeujot, rupanya Raja Murad nyang keupeuet Turki turut hadir lam masyarakat untuk geuniak kalon masyarakat droe geuh. Neukheun lé raja, "Siapapun kalian nyang ka neupeurlakukan jeunazah nyang lagée nyoe, bandum akan keunong hukuman," neukheun lé raja. "Tapi hukuman itu akan saya cabut ketika kalian mentaati perintahku. Aku perintahkan." Ci jak jak hôi ulama, ulama, aulia Allah, ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng abét nyang ahli ibadah, panggil mereka semua. Neukheun lé peutuha gampông, "Keupeue raja?" "Bék lé that teumé, ka urusan kujak hôi, kajak hôi ju. Nyoe droe ka salah bu, kajak hôi ju beutajam bacut." Óh ban ka trok para alim ulama neuneuk seuleusaikan jeunazah, di sampéng jeunazah neudong peurumoh. "Alhamdulillah ya Allah, sebagaimana keinginan suamiku, Engkau neupeutrok ya Allah lé Droeneuh. Peue nyang hawa suami lôn, uroe nyoe ka neupeutrok lé Droeneuh ya Allah." Neukheun lé Raja Murad, "Wahai istri salehah, peue atra nyang neulakée lé suami droeneuh?" "Watée nyan suami lôn pernah berkata, 'Biarkanlah pandangan masyarakat hina ateueh lôn, tetapi sesungguhnya Allah Maha Mengetahui dan neukalon ateueh buet lôn. Lôn cuman berharap, kalaupun masyarakat lôn singoh han item seumanoe lôn, han item peugafan lôn, han item peutanom lôn, tetapi lôn lakée bak Allah, ya Allah, Kiranya adalah para alim ulama, aulia, orang yang abid yang akan mengurus jenazah saya sampai kepada pemakaman atau pengistirahatan terakhir saya. Neupeutroh lé Allah, subhanallah. Ureuëng syiek nyang meutuwah, hinoe semacam teguran kepada geutanyoe. Yang dari mana kehidupan geutanyoe selalu mentakwilkan kehidupan orang lain tanpa kita mau tahu ada apa sebenarnya. Nyoe bahaya. Untuk menjaga hati, jangan berprasangka buruk kepada orang lain. Inilah konsep pertama ureuëng syiek lôn. Di mana nuansa Ramadan sudah menanti kedatangan kita, jangan sampai dengan hati yang kotor kita memasuki Ramadan. Nyan tujuan haba. Bék até kuto nyoe hawa teukeuneuek tamong Ramadan. Ramadan nyoe adalah buleuen nyang suci, yang memang dijanjikan oleh Allah di dalamnya melipat ganda pahala mi meutuwah. Nyoe bak buleuen Ramadan, bacut saran atau masukan, ya. Gampông nyoe padum droe Teungku Imum? Hah? Keupeue neukém deungon di lôn? Na meurubahi warna lom? Gampông nyoe padum droe Teungku Imum? Sidroe gampông nyoe? Hah? Oh, nyoe peundatang mandum, hana gampông. Peungampông. Padum droe Teungku Imum tanyoe, ayah? Sidroe? Nyan singoh, mulai singoh ka jeuet peugah rapat, hanjeuet lé sidroe Teungku Imum. Peucit-cit Teungku Imum sidroe, tapi beuna, peukheun asisten imum peuet droe. Padum boh duson inoe? Padum boh duson? Limong, limong droe beuna. Berarti sidroe Teungku Imum, peuet droe asisten imum. Neupatéh bék, neupatéh bék. Ureuëng nyoe neukhém-khém jua talôn peugah nyoe. Kan na rekaman, nanti tiga gan neulok bak YouTube, neukalon. Nyoe goe. Ai, nyoe, nyoe kan putéh peugah. Mampu tayang nyoe, Teungku Imum bék sidroe. Teungku Imum bék sidroe. Apalagi ini kan bulan Ramadan, sidroe Teungku Imum teumé rasa. Nyang ka-ka kali lôn tuan peugah kan, apabila terjadi ureuëng meninggai. Nyang nyoe beutingat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan ubena masyarakat tinggai geujok Teungku Imum. Sabab tugaih Teungku Imum nyan. Tugaih Teungku Imum. Ka geuwoe bak Allah. Miwa nyang adé-adé boh limeng idéh bak duson jih. Tapi hayeue, hayeue jinoe. Pi meunyoe jameun peungumuman ureuëng meuninggai model tambo. Nyan tambo. Sehingga, Bu, geuteubiet kab tadi. Geujeungeuk bak pintoe. Peue? Ureuëng meuninggai. Ureuëng meuninggai. Biasa meunyoe lhée goe aneuk miet, meunyoe nam goe aneuk muda, sikureueng goe ureuëng tuha nyang karab maté. Nyang meunan jih biasa tu tambo. Iteuoh ureuëng jameun, iteuoh nyan. Geukheun lé kak bak rumoh beuladé. Soe? Phon tanyong kée pih hana meusoe. Cit tanyong bak kah beuladé. Hai, hana meusoe. Hai, tambo soe peugah? Hana peugah nyan. Jadi, nyang peureulée neupeugah, itulah hadir kekompakan, persatuan dan kesatuan orang Aceh itu kalau dulu luar biasa. Neuteubiet kak nyoe. Hai, neumeukeumah aju beuh. Teukam na kée-kée beukeumah. Kon, nyang basa Aceh. Neumeukeumah aju, tuju neubereh-bereh aju, neusok ju bajée-bajée mandum ka bereh mandum. Teubiet kak bak rumoh jih, teubiet bak rumoh jih, teubiet bak rumoh jih, teubiet bak rumoh jih mandum. Ka mupakat. Mulai itu, cit ta-eu papa nyang na ramé ureuëng. Wih, pat! Jih kon parkir Honda. Parkir Honda inan ramé. Wih, pat! Beudôh ureuëng mandum jak bak rumoh duka. Maka jih jameun ureuëng jak bak rumoh duka hana pat duek. Jih that-that ureuëng jak. Sabab, Bu, yang pertama penasaran, siapa yang meninggal? Sabab hana meuseubut bunoe. Ma ureuëng nyoe kan ka canggih. Idéh kak nyang adé-adé boh limeng bak duson jih. Keu lewat nyoe, blang tadi hana laén, cit tok kak nyan adé boh limeng. Ka meusoe. Nyoe watée ka meusoe, kak, hana jak keudeh. Nyang penting ka kutusoe satu kujak, kajak kah jih lé. Nyan hana jak lé nyan. Nyang keunan hayeue thon tinggi. Jameun kalon ureuëng madeueng, ureuëng madeueng. Muphom bahasa madeueng inoe? Oh, kadang hana muphom lé. Ureuëng madeueng jameun kana, boh breueh, boh saboh mok sapo, boh sabon cat sampan. Nyan semua kan ada hikmah. Nyan breueh ngon wot ibu untuk geubi keu sinyak, sabon cat sampan ngon gleh, ngon rhah bajée ék namiet. Dumpeue na inan, komplit. Bungkôh tiji. Jak bak ureuëng madeueng. Ureuëng nyoe na lom ata nyan? Abeuh oh tamadeueng? Na ilôn? Hai peue beu din tamah jeumot thon tinggi nyoe. Ma ureuëng syiek nyang tuha yang berbahagia, inilah peningkatan. Peningkatan yang terjadi geutanyoe bukan dari segi persatuan. Kalau dari segi persatuan, ini adalah kemunduran. Bak geutanyoe nyoe. Ka geuumum sidroe ka meuninggai. Ban taduek-duek, taduek-duek. Kheun lé ureuëng nyoe ka jeuet tajak sang bak rumoh duka. Barô teuneuk jak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah, salah sidroe syedara geutanyoe, aneuk miet muda nyang bak duson jih nyang cupet-cupet chip ikeue keudè jih. Itu soe memang hana ureuëng laén, jih tapi-tapi na ikeue keudè. Artinya apa? Ka dua droe. Ya kan? Nyang ka geumeulieng musyawarah ureuëng gampông, ho tajak ilée. Hai ho, ho lam awai di umum lah. Ho lam awai umum pasti jak keunan ilée. Barô keuneuk jak keudeh. Inna lillahi. Jai ju-ju ka ureuëng meuninggai gampông nyoe. Peue emang teungoh musém meuninggai peue lé? Lhée droe. Ini contoh ya, contoh. Siuroe lhée droe meuninggai pada waktu yang bersamaan. Teungku imum sidroe. Geujak teungku imum bak rumoh di umum phon. Keubeutulan lewat bak imum keudua, bak ata nyang ka lheueh geuumum keudua bunoe ureuëng meuninggai. Rot keu rumoh gobnyan, geuneuk jak bak teumpat geuumum phon. Bang jak teungku imum, kheun ju lé ureuëng phon, "Teungku imum keunoe." Kon teupi awai ideh, tapi neulewat awai rot keu rumoh kèe, teuma keunoe lé. Serba salah. Nyoe akan kejadian. Oh, neupaték ka hana. Enteuk malam, malam tak samadiah phon, takziah. Ya, mulai itu meudang-dang, meudang-dang ureuëng. Ya kan? Hai tuha peuet hanjeuet keu pimpin samadiah. Ha, tuha lapan hanjeuet pimpin samadiah. Hai peureuté tungoe-tungoe mandum teupeuduek tanyoe. Kon hinoe. Nyoe meugoe-goe lôn peugah, bèk teuh leupah ku oke, kupeugah bak awai jih lé. Nyoe kon hinoe tuha peuet hana pat pakèk, tuha lapan hana pakèk kon, bak teumpat-teumpat nyang hana pat pakèk. Kon nyang pokok jih kon i bumoe keujadian, kon i bumoe, kadang-kadang langèt keutujôh. Ya. Tuha peuet hanjeuet tapakèk keu pimpin samadiah, tuha lapan bèk hanjeuet. Hai peureuté tungoe-tungoe tapeuduek inan. Kan kamoe? Nyan meuduek-duek meupreh-preh di awai nyoe. Nyang ka mulai Isya. Ka ibang Isya. Meupakat-pakat ureuëng nyoe, hai. Ka ibang Isya, kiban jera nyoe. Tanyoe samadiah lhèe pat malam nyoe. Nyang teungku imum hana trok lom malam nyoe. Kheun salah sidroe aneuk muda. Ayu bak apa nyan nyoe keudeh, gobnyan paleng raya su di gampông. Gampông, ok, situ gobnyan di ngaji, tayue bak gobnyan tiga. Pak, droeneuh ju pimpin samadiah ju. Oh, bak kèe teulat that kayue, peue roh ka. Ka pike hana keumah teupeu, ci kayue tiga keu han keumah tu. Nyan neutu'oh bahasa kan? Ya, neutu'oh, neusimak bahasa teuh lôn peugah. Bak kèe dang kayue ka. Ci kayue tiga keu han keumah, bèk ka pike kèe han keumah teupeu, ka ci yue keu han keumah tu. Nyan bahasa. Mulai itu, laén cerita ureuëng. Ini boleh diperhatikan, Pak. Ya, inyoe karena tanyoe dit teungku imum. Pakai tu. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim. Awwala wal akhira wa zahira wa batina. Astaghfirullah. Lagu-lagu inan. Kheun lé awak nyoe nyang ka meuramah kèe, meunyoe nyan samadiah ka meulai ju, ka meulai ju. Kèe kuat woe ju, pakon? Kèe yo ku manyèt dikot iwoe lom keunoe tu. Nyoe meunyoe nyan model samadiah, kèe jalok ku memang iwoe manyèt. Soe keuneuk theun tapak malaikat ideh nyan. Nyan kon tapak meutai kèe teujalok igoe-igoe ka awai, awai habéh igoe nyan. Geutrom lé malaikat, kèe yakin ku. Hai, astaghfirullah. Di manyèt di dalam, tuam lé keunong trom, kheun malaikat, tiep malam keuneuk poh kèe. Kiban kupoh keu samadiah. Kon biasa jih igoe watèe malam sa sampai malam tujoh hana ipoh-poh sabab na samadiah. Angkat keu sabab paih that samadiah ka, ka ci deungoe. Ci deungoe, peue peugah nyan. Astaghfirullahaladzim, wali walidina, wali masyaikhina, wali jami. Nyan mata pat empeuen, pat empeuen. Neukalon samadiah gampông, samadiah gampông. Nyan teuka meulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, samad, lam yalid walam yulad. Meutateubuatan. Nyan teuk giliran watèe ka abéh samadiah kan. Sallallahu, nyan ubé raya tu. Sabab lé nyan peuen. Nyan ka abéh jaga. Nyoe bunoe teungeut mandum. Nyan laén teuk teungku nyang model baca doa pih saboh piasan droe kan. Geujeuet beuhati-hati that. Teungku imum droeneuh neupiléh padum droe. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ikheun lé manyèt dalam, "Ya Allah, keunong balok ikèe malam nyoe, ya Allah." Cok teungku imum. Maka jih hati-hati, hati-hati. Beucara. Teungku imum piléh jum padum droe, ya. Apalagi nyoe keuneuk trok bak buleuen Ramadhan. Peugöt rapat, peugöt rapat ju. Ya, bak rapat peugah ju nyoe keu imum, ya, hai droeneuh sebagai pengganti imum. Meukeupeu teugantoe imum, keu takot-takot. Bak sa puasa le imum ciret biasa jih. Ya, biasa, biasa. Ha, Teungku Imum, kai, soe teuoh ciret tah hana meuundang tanyoe, mi teupeu tah. Tiba-tiba lheueh buka puasa, Teungku Imum ciret. Bak tajak u meunasah, hana Teungku Imum lé. Ka hana seumayang. Maka jih beujeuet tuha-tuha gampông nyang ka lheueh tapeuduek nyoe, beuna pikeran, beujeuet keu geulantoe-geulantoe imum. Hana Teungku Imum ni, ho, hana sehat Teungku Imum ka lheueh geubée lôn tanyoe. Teungku, sebagaimana biasa, silakan. Gét, cukup mantap gampông. Nyoe Teungku Imum hana gampông malam puasa, maka peureulée tabeuntuk. Nyang peureulée malam Ramadhan nyoe tabeuntuk, "Man shama Ramadhana imana wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Nyang beutingat soe nyang seunang hati sambot buleuen suci Ramadhan dengan senang hati, dengan niat yang tulus dan ikhlas dalam hatinya untuk beribadah pada buleuen suci Ramadhan, Allah akan neupeuampon segala dosa ureuëng nyan. Neupeuampon segala dosa ngon seunang hati. Gohlom itamong seunang hati teuh ka geupeuampon segala dosa geutanyoe ureuëng syiek meutuah ayah nyang berbahagia. Maka hinoe keu bileue nyoe beumeuteuntée-teuntée bileue meunasah. Ya, di mana pun. Ya, bukan khusus saya khususkan untuk masyarakat Blang Bladeh, di mana pun yang melihat acara ini, yang menonton acara ini, perihal untuk menyambut bulan suci Ramadan, peugét rapat ilée gampông. Peugét rapat. Bék na teupeu-teupeu rapat Ramadan masalah empeuen. Nyoe uroe sa soe khauri lôn. Soe teumon ie. Nyan tiep Ramadan na masalah empeuen mah dang keundu ya ceh. Nyan gak jameun kon. Yo, nyang masalah nyan. Keu masalah eunteuk hana imum traweh, soe tadarus. Ini juga perlu diperhatikan, Pak. Ha? Masalah imum, oh, nyan tadarusnya itu perlu diperhatikan. Karena ulôn sering lôn satron teungoh-teungoh malam, watée lôn woe undangan, ada undangan tarawih atau undangan ceramah, watée teungoh malam lôn woe, lôn kheun bak supir lôn, "Neubuka kaca deungoe bacut. Neubuka kaca moto lôn." Keupeue? Tiep-tiep meunasah lôn deungoe ureuëng beuet, cukup anco, bahaya. Nyan beuet, maka itu pun harus na ureuëng jaga. Meunyoe kira-kira hana gét jeuet, bék pakai mik tadi, duek sidroe mantong. Duek sidroe jih inan kah ka ngieng-ngieng Quran geubri si pahala. Ngon ka kheun kah geurhom bala tawak kèe deuk im. Bék lé peugah mumang, bék lé peugah mumang. Mari kita hidupkan syiar agama, yaitu pada malam bulan suci Ramadan, terutama sekali peugét bentuk, baik dari bilalnya. Nyang bileue pih umum-umum ureuëng buka puasa nyan bék lé troe gob baru peugah gob lagi. Ka sép troe inoe, baru tinggai nyan ka peugah-peugah awak nyoe gob tuwoe. Igoe ka keurah kamoe noe, ka gaki cak deuk i rumoh. Dalam hal buleuen suci Ramadan, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, geutanyoe watée taduek ikeue makanan nyan ada satu kebahagiaan. Lissaim farhatani, dua kebahagiaan yang diberikan oleh Allah. Inda iftarihi, ketika dia hendak berbuka, kata Rasulullah. Watée taneuk buka puasa, keunan taduek bak meja makanan mi. Nyan watée taduek ikeue makanan, watée taduek, ha? Nyan si neupeunyum lam hati nyang dalam. Na rasa kebahagiaan nyang neupeuduek lé Allah. Artinya kita telah berhasil 12 jeuem tajaga lidah, tajaga mata, tajaga pandangan teuh. Han takheun keu gob jaroe gaki, han talangkah bak teumpat maksiet, bék sampai bateue puasa. Tajaga, taduek, taneuk preh buka, ada semacam kebahagiaan yang diberikan oleh Allah di hati orang yang berpuasa. Ini janji Rasulullah. Yang kedua, inda liqa'i Rabbi, ketika mereka berjumpa dengan Tuhannya. Enteuk, itu akan na rasa kebahagiaan yang luar biasa. Ini hadiah Allah kepada mereka yang berpuasa. Watée taduek bak meja makan kan kop jai makanan. Hai pulo watée tabeulanja ini. Nyoe hati-hati mi, beuh. Jaga mata, jaga babah, jaga geulinyueng dari phon tanit puasa. Pajan phon tanit puasa? Sigohlom deuh mata uroe, gohlom ilop mata uroe, ha, gohlom teubiet mata uroe. Artinya gohlom trok imsak. Nyan ka mulai nit inan. Akhé, akhé jih. Meunyoe batas awal dari lheueh seumayang maghrib. Enteuk biasa tuwoe, nit ju inan. Meunyoe hana neunit lheueh seumayang maghrib, keudeh bak imsak pih hana jaga, keudeh bak suboh hana jaga, jaga poh 10 beungoh, hana puasa. Keu lé awak nyoe, berarti jeuet pajoh bu. Hanjeuet! Man neupeugah meunoe hana puasa, hanjeuet pajoh bu. Hanjeuet! Pakon? Memuliakan orang yang berpuasa. Tanyoe geubi cit pahala, tapi kon pahala puasa. Pahala menghargai orang yang sedang berpuasa. Itu ingat. Karena puasa wajib. Meunyoe puasa sunat, puasa sunat jih poh 9 beungoh mantong jeuet nit. Meuseu ban jaga teuh poh 9 beungoh kan? Ban tabuka sangé, ban ta-eu nyoe. Oh, rumpun baroesa eungkôt masen. Nyoe kupajoh ciret. Tôb lom sangeng. Niet ju puasa kèe meudoe uroe nyoe. Jeuet. Puasa sunat. Mi. Hai. Puasa sunat. Meunyoe siat ayah beuh, keunoe lé. Sabab nyoe bagian keunoe. Nyang bèk malam nyoe neupreh abéh dakwah. Nyan nyang tuwoe kupeugah meunoe. Hana abéh-abéh dakwah malam nyoe. Nyoe barô dakwah, sabab menyambut kan bulan suci Ramadan. Man bunoe teungku, bunoe ceuramah beu. Nyoe barô dakwah. Geutanyoe taneuk puasa sunat, izin lé bak suami. Ho neuh. Taneuk puasa sunat, izin lé bak suami. Peulom suami geutanyoe supir JRG, umpamanya, umpamanya. Ataupun nyang moto lintas Medan. Sigoe minggu sigoe ka nyang barô woe. Paih geuwoe sigoe malam Senin. Geutanyoe hana teupeu malam gobnyan woe. Tacok ju puasa sunat nyoe malam nyoe. Di suami tanyoe idéh Medan, taneuk woe. Sayang keu peurumoh lôn, ijaga aneuk lôn, kubloe lah oleh-oleh Bika Ambon. Ya kan, oleh-oleh Medan kan Bika Ambon, bloe Bika Ambon saboh. Sayang that keu peurumoh. Trok peurumoh lagèe nyan dikejar sewa, dilét ju moto, beumeuteumé tamong rumoh that. Hai ka 3 minggu ka geupuasa lagèe nyan. Ha? Peurumoh barô geucok puasa, ilakoe ka 3 minggu ka geupuasa di Medan. Nyoe reuncana woe uroe Senin nyoe keuneuk buka puasa ngon peurumoh nyan. Nyan sang hana payah syareh di kalimah nyan, muphom? Muphom? Ah, meunyoe nyan peue nyang hana muphom tanyoe. Beutakinayah that di asai keunan, muphom? Jadi suami rencana keuneuk woe, keuneuk buka puasa ngon istri kan. Rupanya istri puasa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ayah, ka droeneuh woe?" "Lôn woe." Ai, nyang pertama rindu keu droeneuh pih nyoe kan. "Hai ka 3 minggu kèe ka kupuasa idéh." "Meunyoe neuwoe?" "Hai rencana keuneuk buka puasa ngon kah." "Ilôn neubuka puasa ngon kèe, kèe pih teungoh kupuasa, kiban neubuka?" "Ilôn neupuasa peue?" "Ilôn kupuasa sunat. Tapi ilôn na kupuwoe Bika Ambon, ilôn watèe hana trép. Nyoe harus kejar sewa lom daerah Burnun, na ipreh sewa, payah beurangkat lom. Ilôn biôk sagai watèe buka puasa, hana jatah-jatah buka puasa biôk." "Tapi ilôn ayah kan teungoh puasa, kiban lé droeneuh?" "Hai, kon siji meunoe. Nyang pat makanan pih na, ilôn lôn neuk kalon droeneuh pajoh makanan ata lôn bloe kan. Seunang até lôn, karena droeneuh hék i rumoh. Nyoe khusus lôn bloe hadiah istimewa, beunteumé pajoh keu droeneuh." "Bah, hana peue lôn pajoh ayah, meusti jih hai neukubah jih ilèe lam kulkas, jeuet buka puasa pajoh." "Kon meusti jih beuh jinoe kubuka hanjeuet. Jinoe ju keudéh." Nyan hana peue neupeutheun mi. Jadèh neupeutheun, puasa han geutueng, durhaka ngon suami. Hana peue neupeulemak-lemak droe deungon puasa sunat, pat goe neubuka puasa. Mangkiban cit teungku, ka jeuet Allahumma laka sumtu ju nyan. "Ayah, demi kau, peulom rindu neuh keu lôn, peulom na Bika Ambon, kubuka ju keudéh. Malam nyan pih na kudeungoe dakwah, geupeugah cit geuyue buka. Nyoe lheueh buka puasa ngon Bika Ambon, lheueh buka puasa ngon droeneuh lom, hana peue Bika Ambon ilèe. Allahumma laka sumtu bika amantu ala." Ka neupajoh Bika Ambon nyan, ka neupajoh. Ieu lé lakoe, seunang até lakoe. Nyan puasa nyang ka neubuka, pahala bak Allah neubri peunoh sampoe trok bak watèe buka, nyan pahala. Nyan neueu laba. Ya, neukakan teupat lé. Oh, nyan keuneuk suami. Oh, nyan ka teuma hai tabuka puasa, ilôn buka puasa cit nyoe kan. Nyan hana payah that lôn peugah hari, sabab aneuk miet ciret pih mantong udép inoe hat dum. Meunyoe awak gampông gob poh 12 ka abéh meuninggai droe aneuk miet, nyan inoe mantong udép inoe hat. Nyang keu meunan ureueng syik meudoa nyang berbahagia bak puasa sunat, maka bèk tadahulukan yaitu puasa nyoe, tapeutrok puasa, buka dengan ikhlas keu lakoe tercinta, tapeuseunang até suami. Maka, itanyoe-tanyoe nyang beu-o puasa peunoh siuroe peunoh, takheun bak suami, "Droeneuh hana jak Medan lé nyoe. Neujak lam Medan, neudom idéh meusigoe minggu, eunteuk neuwoe malam Senin." "Keupeue?" "Adak uroe Senin kèe kupuasa 2 jeuem dong, buka puasa." Bak wai teungku, pahala peunoh dikira lé Allah. Jadi, bèk that tamitong. Nyang peureulèe taneuk peugah ialah, puasa sunat jeuet niet ka iék mata uroe, puasa wajéb hanjeuet. Dalam hal berpuasa, dari phôn taniet, dari phôn taniet idéh watèe keuneuk imsak. Kan ka lheueh taniet nyan? Ka lheueh taniet. Meutajaga teuk droe teuh. Kheun lé suami, "Ho teuk mai, beulanja kan ka lheueh tabeulanja bunoe bak warong, nyoe bèk tateubiet-teubiet nyoe. Pakon? Karena inoe bak pandangan mata bisa merusak pahala puasa. Kiban cit taduek mantong i rumoh tameu'en-meu'en ngon aneuk miet inoe. Bèk reuloh pahala puasa. Taduek tajaga teuk." Kira-kira poh 6 seupôt keuneuk buka puasa, mulai teuk ikheun lé ma aneuk miet, "Ayah, man hana neujak bloe teumon buka puasa? Maka tapajoh peue-peue nyang na aju." Kiban lé droeneuh, peue lé neujak theun-theun droe keu puasa. Ha? Nyoe ka padum 12, 11 jeuem ka tatheun. Sijeuem teuk pat neuh buka puasa. Ék sampai até neuh makanan baroe nyan. Boh manok teucrôh. Neujak bloe lah éh bandong, éh teler umpamanya, mi caluek, mi keunong paleuet. Dumpeue mi, bloe ju nan dua aneuk teupeu. Bloe dumpeue éh campur, bloe ju dua aneuk teupeu. Itu yang kita tidak sadar, Pak. Itu yang hana tathèe droe artinya. Bak tapeuturot peurumoh. Memang tidak salah. Tetapi coba lihat apa yang kita kerjakan. Peue nyang berlaku i luwa. I luwa di tacok Honda tajak u Bireuen ilèe. Peue nyang hana deuh i Bireuen nyan? Peue corak ureueng nyang hana deuh? Macam model ka lheueh tangieng inan. Nyan bèk lé neupreh droe rumoh idéh ju neulakèe éh bandong neujép di saboh glah ka jeuet. Hai peue puasa lom ka hék taeu macam peugeuteun ureueng maksiet ka deuh bak mata teuh. Hana lé pahala puasa. Nyang bunoe 11 jeuem ka ék tatheun. Bak BO teuk tajak minta teumot nyang hinan duroh pahala puasa. Itu yang pertama. Yang kedua mi, idroeneuh meunyoe na ikheun lé gob, meunyoe na ingejek lé gob, Rasulullah mengajarkan han neubi jaweueb. Ha, bèk tajaweueb ikheun lé gob. Peue cit tajaweueb? "Ana shaimun." Lôn teungoh puasa. Manteuk meunyoe beungéh gob keu geutanyoe, barangkapeue kata-kata yang dia lontarkan kepada kita, jawablah dengan "Ana shaimun." Peugah, "Lôn teungoh puasa." Sép nyan mi, ini yang diajarkan oleh Rasulullah. Jadi apapun ikheun lé gob, "Hai kak, droeneuh kheun-kheun kèe baroe kak, lôn teungoh kupuasa." Mai kèe hana kupuasa. Kan sama-sama cit tapuasa tanyoe dua. Nyoe kutanyong bak droeneuh, na neukheun-kheun keu kèe bak kak jih droeneuh. Lôn teungoh kupuasa. Ka dua goe kan? Tiga teuk lom. Hai kak klo. Na neukheun keu kèe. Nyan cara jaweueb meunoe. Ikèe kupuasa. Ikheun lé gob, man tameuraya su teungku, han bateue pahala puasa teuh, han. Karena hana tapeuseutôt bahasa gobnyan, walau nada suara geutanyoe leubeh rayeuk. Muphom? Hana. Watèe geukheun geutanyoe, "Hai kak klo, lôn kupuasa," ka mantong kalimat thot. Iji nyang geunilai lam agama bukan besar kecilnya nada. Kalimatnya sama tidak dengan orang yang pertama. Adak ubeuet bandua bateue. Contoh, kheun keu geutanyoe lé kak nyan, "Hai kak asèe." Taseuôt lé geutanyoe sabab bèk raya su. "Droeneuh kak bui." Mandua jak pajoh cindoi ju nyan. Maka jih jeuet tameuraya su, asai bèk tapeuseutôt kalimat gobnyan. Yang diajarkan oleh Rasulullah, "Ana shaimun," lôn teungoh kupuasa. Itu setidaknya kalimat yang mengajarkan atau mengingatkan saudara kita bahwa nyoe teungoh puasa, bèk lé tapeutupat bab nyan. Nyoe meunan nyang neuajarkan. Jadi tanyoe bèk galak that pih haba nyang geutanyoe lontarkan itu dapat merusak pahala puasa. Ini tolong dijaga ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia. Watèe ka taduek bak meja makan, bacut teuk, bacut teuk, bacut teuk. Ka taduek bak meja makan, ya pasti tapreh-preh su seurune lah tanyoe kan. Lagèe nyan imu su seurune. Tut, itanyoe langsung i rumoh, na nyang han meuteumé kheun bismillah, hana meuteumé Allahumma laka sumtu, langsung tangkap. Tup, tup, tup. Peue-peue nyang meuteumé rata mandum labah. Nyan buka puasa nyan han sah ngon cara lagèe nyan. Lagèe toh teungku, lagèe neudeungoe su seurune langsung buka puasa. Jangan bergantung waktu buka puasa pada seurini. Tapi boleh mendengarkan seurini, lheueh tadeungoe, tanyong bak keyakinan. Yakin? Buka puasa ngon yakin teungku, kon ngon su seurune, bèk salah-salah haba ilèe. Bèk tanyoe asai ka imu su seurune, dak hana yakin, pajoh ju, salah, han sah buka puasa lagèe nyan. Buka puasa ngon yakin até. Tapi tem deungoe lagèe nyoe bèk singoh droeneuh ijak suami. Lheueh-lheueh geubang asa geujak suami bak tanyoe, lôn ka yakin até ku. Lheueh buka puasa yakin, nyang peue nyang keumbalok. Hana yakin lheueh, apa, lheueh seumayang asa. Pajan yakin? Watèe ka imu su seurini. Itulah gunanya seurini, jeuet tatanyong ilèe bak até. Nyang bèk neumeugantung bak su seurine untuk buka puasa. Kenapa? Troh tiba satu masa, neukalon, nyang ceukadan Islam cukup hayeue. Tanyoe tapreh seurune kon bak meunasah. Meunasah kon bak tiep. Tiep kon bak mik. Dari suara mik. Mik nyoe iculok bak ampli. Ampli membutuhkan apui listrik. Geupeulon teuk lampu lé Allah Taala. Pap, lon lampu 5 minèt teuk keuneuk buka puasa. Lon lampu mandum. Lheueh lon lampu, Itoh tu ujeuen ngon göt raya. Jiék awan rudok supot mandum. Meutaduek-duek di nyoe. Kheun bak awaknyoe. Hana musu-musu. Peue teupeu musu ka maté lampu. Preh tanyoe hana musu-musu. Si tanyong bak kab ladé lé, kai musu bak gobnyan. Peue ka jeuet tabuka nyoe. Inan kiban. Ka buka inan. Hinoe gohlom, hinan kiban. Saban. Ka keupreh jih lé tateuk. Sabab nyoe gohlom su seureuné hana buka-buka puasa. Peudoman bak seureuné. Preh teuk. Hana buka-buka, hana buka-buka, inan bak meja makanan sampai teungeut ban saboh keuluwarga teungeut. Tahu-tahu mi musu teuk. Hu! Jaga ban saboh rumoh ka buka, padahai ka imsak lagi. Peureulée kareuna bri musu kon bak musu mi meutuwah. Inilah pentingnya geutanyoe, watée musu tanyong bak hati. Ini sama halnya menyambut bulan suci Ramadan. Itanyoe penentuan puasa, meunyoe tahitong daripada 15 nisfu, ka meuteuntée puasa. Tapi salah cara, hana geuyue lé Rasulullah. Cok puasa kon deungon cara hisab, hitong-hitong, rot ileumé imsakiyah, han sah cok puasa ngon peudoman imsakiyah. Tapi bukan salah imsakiyah, bék salah haba. Bék taeu kan, oh berarti puasa tanggal A ya, oh uroe nyoe ka meuteuntée, nyan han sah peuteuntée sigohlom trok watée droe. Nyoe ingat. Karena perintah Rasulullah, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Berpuasalah kamu dengan datangnya anak bulan, dengan deuh takalon aneuk buleuen, dan berbukalah dengan deuh takalon aneuk buleuen. Nyan perintah puasa. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, watée lé teungoh neubuka puasa, watée diazan, di meunasah, nyoe bèk pépé. Hon mi, bèk pépé, neupeugah bak suami pih. Teungoh dok-dok that geuculok mi caluk bakwan pih na dumpu na, rop geutarek lom, éh cindoi geusak lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe ka peunoh laba. Neuuet, neuuet laju eumpeuen. Eumpeuen nyan uet laju hana peue-peue. Bèk beungéh keu ureuëng azan. Nyoe watée ka abéh, awaknyan ka troe, awaknyan ka troe, azan laju, ikei gohlom kupajoh sapu. Hai ka tikan palong labah pun hana pajoh sapu. Pajoh-pajoh laju hana geutam, tapajoh adak le pih tapajoh hana geutam. Yang penting ibadat bèk halangan, itu tujuannya. Ha, pajoh laju makanan, tapi sekurang-kurangnya dapatlah taseuôt azan. Azan nyang teungoh dikumandang nyan beutateumé seuôt, itu tujuannya. Meunyoe sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah, buka ilée dengan makanan yang disunnahkan, boh kayée. Ha, paling mulia aneuk kurma ilée sineuk. Atau boh kayée laén yang sifatnya manis. Kenapa? Manis ketika keunong keudeh bak darah geutanyoe, langsung bergerak lom dan menghasilkan tenaga. Tanyoe bertenaga yang mamèh-mamèh ilée. Dak jeuet bèk nyang keunong sari manis ya, tolong dijaga, ngon gula asli. Kalaupun tanyoe na tabloe cindoi nyang na sari manis dan sebagainya, peugöt itée lé rumoh dua aneuk, saboh teugok. Dan hinan bèk tuwoe berdoa, karena hinan watée geuijabah doa. Sigoe tateugok, sikrek makanan langsung meulakée. Apapun yang kita mohon, insya Allah akan neubri lé Allah. Paling lambat yaitu malam uroe raya. Nyoe meutingat. Maka doa nyang bèk tuwoe lé hinan. Tanyoe nyang agam-agam pih, lheueh pajoh makanan, tasetel makanan nyoe kira-kira keu traweh ka meumada nyoe. Ka jeuet jih lé. Enteuk lheueh traweh enteuk baru tasetel lom. Sabab ulôn tuan secara pribadi, ya bukan sombong ya, ini sebagai ilmu. Mudah-mudahan, karena kan kita kalau tukar-tukar pikiran atau sharing, setidaknya apa pengalaman yang sudah saya lalui, mudah-mudahan jeuet keu pengalaman ureuëng droeneuh, jeuet keu ilmu. Contoh meunoe, ulôn tuan meunyoe buka puasa, ya, pernah juga lôn buka puasa ngon Abu, neutanyong, "Peue hawa?" Lôn peugah, "Lôn hana hawa sapeue, Bu, sapeue ilôn ngon imam ai sagai." Cuman ilôn rukok nyang jeuet-jeuet mangka han tajeuet peugah keu Abu. Ilôn laén hana, Bu, ilôn ié mamèh. Mana tapajoh-pajoh makanan sapeue? Ho meunan jih Abu, lôn peugah ngon beureukat doa Abu, ngon izin Allah, lôn jieb ié dua neuk, rukok hana peugah. Hana peugah inan. Nyan dua bak tanyoe kan. Nyan nyang peureulèe lôn beuteuga nyan bacut. Óh lheueh nyan beudôh salat Maghrib, lheueh salat Maghrib beurangkat meunyoe toe undangan, meunyoe jiôh undangan buka puasa i luwa. Dia boleh tanya supir. Supir lôn jeuet tanyong meunyoe dusta. Nyang keu nyan sagai, meunyoe na ié tubèe tagob jok bak jalan, keu nyan saboh teugok sagai. Rukok. Beurangkat. Idéh lheueh seumayang traweh enteuk ceuramah lom. Poh 11, 11.30 keudéh, poh 12 barô trok gampông lom. Hana meurasa deuk lom. Hana meuri meurasa deuk. Eunteuk sigoe ngon sawo lom, oh, memang ka keuseuringan lagèe nyan. Maka jih han tem tumbon-tumbon. Hai, man keupeue tumbon that meuhidup peunyakét tu. Ha, nyoe beutingat, ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia, makan jangan kelewatan. Bacut mantong lheueh tameudoa, kira-kira kadar nyoe ka ék taseumbahyang, ka meumadai lé, eunteuk taselesaikan kembali. Demikian dalam hal salat tarawih. Salat tarawih ada juga disunnahkan, nyoe sunnah ureueng syik lôn. Salat tarawih, óh lheueh salat tarawih. Ka meuilée meucak ék, meunyoe ék neupeugah ék, bak droe meunyoe dakwah keu nyan. Asai mantong tem peugah, kupeugah laju-laju nyoe. Mantong peugah droe, teungku teuh-teuh lheueh dakwah droe. Meunyoe ék lé deungoe ka jeuet nyoe. Na wajah na buboloh hana beungèh lôn cit. Bèk sang-sang saya memaksakan, memaksakan kehendak. Nyoe payah neudeungoe, nyoe neudeungoe, kuat-kuat, hana. Ilôn lôn peugah aju, asai mantong ék lôn peugah, dak lôn teupeu peugah, ék lôn dong lôn takat aju ilôn singoh beungoh, keu singoh beungoh, tawoe singoh beungoh, ibu Melayu jeuet. Ai peue hanjeuet nyang orok kangkai nyoe. Ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia, lagèe nyan troh u meunasah watèe taseumayang tarawèh. Lagèe nyan lheueh seumayang tarawèh, na sunnah untuk tarawèh kembali. Meunyoe hana muphom meunoe cara lôn peugah. Keutika ka lheueh tasalat witir lhèe rakaat, kon ka abéh seumayang. Ka lheueh baca-baca doa mandum. Ka lheueh seulaweuet-seulaweuet mandum. Kheun lé bileue lom. Salatut tarawih rahimakumullah. La. Nyan pasti ureueng bingong lam nasa. Ka lom ko. Kon ka abéh seumayang tanyoe, peue meulai lom ko. Na seumayang tarawèh, lheueh seumayang tarawèh, seumayang tarawèh lom, lheueh seumayang tarawèh, seumayang tarawèh lom. Di Arab, hai memang tapeugah tradisi, karena kan malam Ramadan yang dituntut ialah meuleu-leu ibadat. Meuleu-leu ibadat. Maka tanyoe meunyoe kira-kira nyang mantong teuga-teuga takheun bak Teungku Imum. Teungku Imum hana tamah lé. Tamah ju 23 teuk. Lheueh nyan tamah lom 23 teuk. Tapi ayat bèk lé panyang-panyang, paneuk-paneuk ju-ju ayat. Takot bèk meuninggai Teungku Imum tu. Tapi lôn hana yakin lôn. Meusti teukeudi kan? Lagèe nyan lheueh seumayang tarawèh. Tatarek lom tanyoe sigoe tarawèh teuk. Nyan ka bingong ureueng lam nasa. Ikheun lé awak nyoe, peue ka malam nyoe. Keu teujalok keu peungaroh, peungaroh Teungku Putéh malam nyan, nam peue-peue geujak peugah keu nyan. Nyoe teuh tawoe hana meu'oh ngon Teungku Imum, han tawoe ikei, ilée kuseumayang. Emang jih meuri, nyoe ureueng beu seumayang cit meuri ju. Cit neuteh sigoe untuk puasa nyoe, taeu soe na woe. Hai peue taeu soe na woe, ka pasti Teungku Imum tinggai sidroe. Pasti nyan. Coba saja. Bak gob ideh lheueh tarawèh, tarawèh lom. Lheueh tarawèh, tarawèh lom. Igob hai woe-woe, imeukeun-keun lom. Teungku Imum, na tamah lom. Tatamah nyak, tapi dak jeuet, sitrom-sitrom kèe pih tatamah ma, kèe pih ka intat nyoe. Toh tagantoe Teungku Imum laén, seutèl Teungku Imum laén, seumbahyang lom tarawèh. Itanyoe meunyoe han ék lé meulasah mi, woe rumoh, ibadat lom. Buka Quran, beuet lom. Nyoe beuet adalah saboh ibadat nyang uroe nyoe sudah memang langka kita kerjakan. Jangankan di luar Ramadan, lam Ramadan ureueng ka jareueng geumat Quran. Ureueng syik nyang meutuah ayah yang berbahagia, ini ada semacam teguran. Peue teguran? Pakon uroe nyoe ureueng sibuk untuk vaksin tuboh? Vaksin, tuboh nyoe divaksin. Untuk apa? Karena orang kan takut. Ya, ureueng teukeunong virus. Untuk penangkalan virus kan mesti disuntik vaksin, ya. Ha, ureueng kaya geuh, suntiklah sebagai imun, ha, untuk daya tahan tubuh menahan serang virus. Ya, ditanyoe, maka tasuntik vaksin. Kita lupa bahwa ruh nyang na lam tuboh geutanyoe juga vaksinasi, perlu juga kita suntik vaksin. Tapi bukan vaksin obat-obatan, akan tetapi vaksin bacaan ayat suci Al-Quran, itulah suntikan vaksin untuk ruh geutanyoe. Nyoe peureulèe neuingat, keu jasad nyoe tuboh gasa mantong, dub nan teumakot teuh, padahai enteuk keumpeuen ulat. Tapi dub nan ya teuh sampai payah tavaksin. Tetapi siapa hari ini yang memang merasa takut di mana ruh pada waktunya akan kembali kepada Allah dan menanggung semua perbuatan di dunia? Sudahkah kita vaksin? Paling kurang dengan ayat suci Al-Quran. Maka inilah kesempatan yang diberikan oleh Allah. Mudah-mudahan dalam Ramadan nanti biasakanlah untuk membaca ayat suci Al-Quran. Kenapa? Karena tiba masanya, mi meutuah, Al-Quran akan dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mandum nyoe makhluk, mi. Ha? Selain daripada Allah, nyoe alam makhluk, mandum akan dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini, kita merasa tidak penting membaca Al-Quran, kan? Tidak penting. Ingat, satu masa neupeugah lé Rasulullah, watèe nyan mata uroe hana teubiet-teubiet. Karena mata uroe neumeungadu bak Allah, "Ya Allah, uroe nyoe kiban teubiet lagèe biasa, rot timu, gèt ya Allah, teubiet mata uroe. Watèe seupôt, ya Allah, Tamong, tamong. Na trok saboh watée neupeugah lé Rasulullah, di mana mata uroe watée ya lakée idin bak Allah, neukheun lé Allah, "Ka seb kah uroe nyoe duek inan ilée, bék teubiet. Bék teubiet ya Allah, bék inan duek." Ka keuh duek-duek inan mata uroe, hana teubiet. Nyang keu bak watée nyan sibuk manusia neupeugah lé Rasulullah. Sibuk apa? Sibuk fenomena alam. Nyoe peunyakét uroe nyoe nyang ka troh u Aceh, fenomena alam. Kalau bisa ini tolong diindahkan. Tapeugadôh ata nyoe paham nyoe. Fenomena alam. Bukankah tidak akan terjadi sesuatu hal tanpa kudrah dan iradahnya Allah? Bandum tergantung kemauan dan keinginan Allah. Pakon uroe nyoe kejadian alam, fenomena alam, bandum uroe nyoe meuawai cok foto, meuawai upload. Keupeue? Maka jih dak teumeulakée-meulakée bak Allah, dak meujeuet Aceh nyoe bék reubah-reubah honda lé dah. Keu watée reubah-reubah honda, bam reubah honda, tak jai ureuëng trok, keu jak bantu nyoe ipoto, neupreh lé, Pak, beugöt. Kiban beugöt ini ka reubah. Pak, Pak, hana göt deuh, Pak. Kenapa? Kupu gilai kaya, pasoe bak TikTok, Pak. Alai teh kada maté ka pasoe bak TikTok. Nyoe peunyakét. Ateueh nama ureuëng mupok awai poto, kan tacok ureuëng lé tamé mo sakét. Kadang ngon ot nan teuk fase watée nyang taboh-boh watée tacok gamba, ka lheueh maté gob. Nyoe hati-hati. Maka kata Rasulullah apa? Sibuk ngon fenomena alam. Tapi ada dikecualian. Kata Rasulullah, kecuali orang-orang yang beriman, yang kiranya dia takut kepada Allah, dialah yang mengetahui bahwa ini adalah ketentuan Allah, akhir daripada umur dunia. Mereka yang jauh dengan ilmu Allah. Peue na peugah lé Rasulullah? Sibuk ipoto. Hana iteubiet mata uroe, gét awan meundung, ya kan? Gob lalée mandum mi meutuwah ayah yang berbahagia. Sampai pajan? 3 kali 24 jam neupeutheun lé Allah mata uroe bék teubiet. Uroe peurtama, gurée, uroe peurtama, nyang barangkasoe ureuëng iteupeue, poh 2 uroe iteupeue, poh 2 malam iteupeue. Meunyoe hana iteubiet mata uroe siuroe, nyan poh 2 uroe mantong geuthée gobnyan geuteupeue, nyoe poh 2 uroe. Eunteuk malam, poh 2 malam. Nyoe geuteupeue lom poh 2 malam, iteupeue. Tapi kalau sudah 2 kali 24 jam, hana soe teupeue lé. Apalagi sampai 3 kali 24 jam. Sehingga ureuëng hana geuteupeue lé, nyang hinan geumoe, aduh, alim ulama, teungku-teungku mandum geumoe geuteupeue nyoe keuteuntuan akhir. Tapi geutanyoe nyang jiôh ngon agama, jiôh ngon ulama, gadoh tapoto-poto bak tapike nyoe fenomena alam, fenomena alam. Nyoe keuh bak watée nyan, watée 3 goe 24 jeuem, ureuëng nyang ka lalée geupoto-poto bunoe geuteumanyong sabe keudroe geuh. Hah, tidakkah kalian jumpai sesosok ulama atau orang alim? Hana. Pakon hana ilée? Peue hana geuteubiet? Peue nyoe bala ilée peue? Beuyak tajak ilée. Contoh ya, ban tajak keunoe bak Abu geutanyoe. Takalon Abu teungoh neumohon ampôn kepada Allah. Nyan baru iteupeue kata Rasulullah. Itulah mereka baru sadar dan tahu kalau itu adalah ketentuan Allah pada akhir umur dunia. Nyan jimoe ureuëng bak watée nyan mi. Jimoe ureuëng mandum. Na nyang woe cok harta, nyang keu nyang krit-krit, nyang krit-krit harta keu agama, nyang keu bak uroe nyan neukalon peugah Nabi. Nyan ureuëng bak watée nyan nyang ka geutamon harta nyang ka ulak beun i rumoh, baik padé, baik lampôh nyang kôb jai, péng nyang hantom pernah rôh bak jalan Allah. Nyan bak watée nyan baru teukeujot, neuwoe lah neucok harta benda mereka, neuplueng bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nampak seudeukah keu meunasah." Keu lé Teungku Imum, "Idroe kupi keuneuk jok seudeukah keu droeneuh." Hana soe tueng lé. Ureuëng kaya-kaya hana meuho lé bak harta. Beudôh ureuëng kaya-kaya geucok sebagian harta mereka mendatangi orang fakir miskin. Tapi bak watée nyan, ureuëng miskin pun ingin bersedekah. Nyang keu bak watée nyan, ka hana lé watée bersedekah. Sehingga geuteupeue lah lé ureuëng geupeugah, "Sang nyoe akhé umu donya, geuneuk tôb buku catatan amal manusia, keuneuk kiamat donya kiban cara." Baru umat manusia teringat kepada ayat suci Al-Quran. Maka berbondong-bondong dan menyegerakan mereka untuk pulang ke rumah, woe u rumoh jak cok Quran mandum. Bak watée nyan watée tacok Quran nyang ka treb takubah mi ayah. Watée tacok Quran, watée tabuka hana lé tulisan, naudzubillah. Hana lé ayah, ka putéh keumbali ka neuhôi lé Allah. Ayat-ayat droeneuh, kalam-kalam droeneuh ka neupanggil keumbali. Nyan hinan baru taroh ie mata darah tamoe tamohon keampunan daripada Allah. Tetapi itu semua sudah terlambat. Buku sudah ditutup oleh Allah. Han geuteurimong lé amal perbuatan manusia. Uroe nyoe mantong na keuseumpatan, maka raihlah, dekatilah geutanyoe dengan ayat suci Al-Quran. Leubeh-leubeh neubiasakan, rutinkan membaca surat Al-Muluk. Nyoe lôn peugah keusimpulan akhé laju mi meutuwah, bék lé lôn peugah kisah. Neupeugah lé Rasulullah, siapapun mereka yang menjadikan teman setianya dengan surat di antara kalam-kalam Allah, na saboh surat, di mana surat tersebut diawali daripada Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia terdiri daripada 30 ayat, kata Rasulullah. Oleh ulama mufassirin menyimpulkan bahwa yang dimaksud oleh Rasulullah ialah surat Al-Muluk. Apa kata Rasulullah? Sibarang gasoe nyang dihafai, dimeungon seakrab mungkin dengan Al-Muluk, niscaya Allah memberikan kebebasan kepada Al-Muluk untuk melindungi si pembacanya di alam barzakh. Maka meunyoe peureulée mi terhindar daripada fitnah kubur, dari masa uroe nyoe mi neubaca surat Al-Muluk, sunggoh jih singoh akan gidong di sampéng droeneuh. Trok bak malaikat Mungkar Nangkir, han meuteumé tanyong man rabbuka, seusunggoh jih akan neukaleueng lé surat Al-Muluk. Ini janji Rasulullah. Tapi neupeugah inoe, beumeuteumé hafai. Sepakat ulama, termasuk ulama mufassirin nyang neupeugah, hafai neumaksud hinoe ialah kita punya keinginan yang kuat, yang sangat untuk mencintai surat Al-Muluk. Maka bak watée nyan, watée tabuka Quran, malam nyoe umpamanya phon, lheueh neutui seumbahyang neubuka aju Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Habéh rezeki. Baru dua boh ayat, baru phon tabaca. Neuhukumkan dalam agama, si mereka itu telah menghafal 30 ayat. Subhanallah. Maka senantiasalah geutanyoe ditemani di alam barzakh oleh surat Al-Muluk. Saboh teuk pesan, jangan sia-siakan kesempatan Ramadan dengan banyak membaca ayat suci Al-Quran. Ajak anak dan istri, nyoe hana lôn peugah lé panyang lam Ramadan mi meutuwah, yang menyangkut dengan bateue mantong, kiban cara berbuka, yang laén setel keudroe, karena ini adalah memang ka jeuet keu kebiasaan geutanyoe antara tahun ke tahun. Dan mudah-mudahan tahun kemarin dengan tahun ini adalah semacam peningkatan atau perubahan dalam segi ibadah geutanyoe kepada Allah. Walau itu ibadah sunat sekalipun, perbanyaklah amal ibadah pada tahun ini. Kita tidak tahu di tahun yang akan datang, apakah Allah masih memberikan umur panjang atau kesempatan kepada geutanyoe untuk tapreh lom buleuen nyang mulia, buleuen suci Ramadan. Tiba masanya, bak malam terakhir Ramadan, lheueh tapuasa, lheueh seumayang mugreb ureuëng syiek lôn, deuh tadeungoe su meugeuma. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe ureuëng syiek lôn hana aneuëk nyang hana rhot ie mata, hana ureuëng syiek nyang hana rhot ie mata. Di mana ureuëng syiek teuingat keu aneuëk, aneuëk teuingat keu ureuëng syiek. Demikian geutanyoe nyang na dalam rantô, aneuëk lôn, ureuëng syiek lôn, di mana pun geutanyoe berada, nikmatilah momen-momen bahagia menyambut bulan suci Ramadan ataupun menyambut Lebaran 1 Syawal nantinya. Geutanyoe berkumpullah bersama keluarga. Sangat geutanyoe sayangkan, geutanyoe nyang na dalam perantauan, di mana diisukan corona kemarin tidak boleh pulang kampung, tidak boleh mudik. Bagaimana penderitaan hati seorang anak? Dikalon ureuëng syiek sangat jiôh, na nyang meuninggai gampông, aneuëk lam rantô. La ilaha illallah, luar biasa bala nyang neukirém lé Allah. Neukalon mudah-mudahan untuk thon nyoe, geutanyoe nyang na mak lam rantô, woe, mak meugang idéh sajan ureuëng syiek. Seudih ayah. Seudih watée takalon ureuëng syiek nyang teuingat geuduek bak pintoe rumoh. Teuingat neuh keupada aneuëk. Eunteuk malam-malam mak meugang phon, aneuëk lôn hana iwoe, hana yum eungkot sie saboh beulangong ureuëng syiek beuh. Hana yum eungkot sie saboh beulangong nyang geutanyoe tagun meunyoe ma ngon yah teuh hana sajan. Nyoe neuingat haba nyoe. Watée neupajoh nyan neusibayangkan, padum ploh thon ka tanyoe sajan ma teuh sajan yah teuh. Pajan watée hana geutagun sie rumoh. Beuh hana péng jeuet neukalon peungorbanan seorang ayah ngon seorang ibu. Bagaimanapun keadaan beliau, diusahakan beuna eungkot sie beumeuteumé pajoh aneuëk lôn. Uroe nyoe geutanyoe ka seunang iba lé lakoe teuh, beuteuingat keu ureuëng syiek. Nyan sagai harapan geutanyoe bersama. Bék neusia-siakan ureuëng syiek. Tanyoe hana tateupeue di mana ureuëng syiek hana lé suami, aneuëk geumandum dalam perantauan. Eunteuk malam mak meugang seupôt nyoe geuduek bak babah pintoe, geumo geurhot ie mata. Geurhot ie mata. Tatanyong, "Keupeue neumo, Mi?" "Barakon lôn na lakoe lôn, na suami lôn. Dua uroe sigohlom mak meugang sabe neukheun lé suami lôn, Ho teuh gata nyang pat péng tabloe sie, meuseu hana meuteumé sikilo tabloe siteungoh kilo, aneuk geutanyoe bèk icôm bèe bak rumoh gob, neukalon peujuangan orang tua. Adakah hari ini kita berbuat yang sama? Tanyoe nyang ka iba lé lakoe ka seunang, "Oi lôn teungku hana péng," neuwoe si teungku meutuah, hana geujak lakèe sie bak geutanyoe beumeutuah. Beukareuna Allah. Hana pernah ureueng syik geuharapkan aneuk woe keunoe u rumoh untuk jak jok péng sie, hana pernah. Oh, geutanyoe na bri keumudahan tapuwoe. Hai tabloe sikilo, tabloe meusiôn. Mak, nyoe nyang na kuasa, mak. Panya di mak geutanyoe na ipuwoe lé aduen geutanyoe, lé aneuk nyang tuha. Ya, nyoe tapuwoe keudeh keu gata tatagun keu aneuk-aneuk ngon peurumoh gata neuk, bunoe na ipuwoe lé bang nyang pat na bacut. Hana peue neuk, bahagia neuk. Walau sikrek geureumpok rasa ureueng syik geutanyoe, sang lagèe saboh beulangong ka lheueh geupajoh. Ini tolong dijaga hati ureueng syik. Neukalon ureueng syik watèe geubel aneuk, aneuk i Banda Aceh iba lakoe deh. Ha? Iba lakoe di Banda Aceh. Geupreh-preh hana iwoe-woe, geukheun lé mak, "Na numboi aneuk lôn bak droeneuh? Na numboi?" Rupanya mak ka sakét. Sakét mak ka meubuleuen-buleuen hana soe pakoe, hana soe peuduli sidroe di rumoh. Nyan neukalon penderitaan yang beredar pada media hari ini. Na sidroe aneuk nyang deungoe haba peurumoh sampai igunci ureueng syik dalam rumoh sikureueng uroe. Nauzubillah. Dek na durhaka aneuk agam, ya keu peurumoh, igunci mai sikureueng uroe, kiban nyoe milai até. Sampai peulumpoe bak aneuk nyang laén, deuh lam lumpoe bawah mai ka hana bereh lé nyoe. Ya woe teukalon sampai depresi aneuk nyang tuha nyan mi meutuah. Bèk sampai keujadian bak geutanyoe. Sakét mai nan geutelepon bak gob. Tatelepon aneuk lôn sai Banda Aceh nyoe woe-woe. Geutiga nyoe di pih hana geutu'oh mak tapi. Halo. Oh, mak. Kiban, kiban? Hana tawoe. Peue jeuet meunan ka su? Sakét lôn neuk. Sakét ka 2 buleuen ka sakét. Peue sakét, mak? Hana peue, mak, hana peue nyoe, lam 2 uroe nyoe ka trok lé woe lôn. Pokok jih ubé keupeurluan menyambut Ramadan nyoe ka lheueh lôn droe mandum, mak, mak teunang mantong, teunang mantong. Lôn stroke neuk. Geupike, na neuk stroke-stroke cap patong ka lheueh kubloe, peugah lé aneuk. Klo. Ka lheueh geupeugah gobnyan sakét, stroke, stroke. Ipike lé aneuk stroke, ka lheueh kubloe cap-cap patong. Keupeue geucap patong stroke? Nyoe ureueng syik lôn, ilôn bèk lé teurulang ata lagèe nyoe. Ka han ék tabalah jasa kedua orang tua, setidaknya bahagiakan mereka di hari-hari besar Islam, di menyambut Ramadan, mudah-mudahan bersama orang tua 2-3 hari. Kalaupun kita ada aktivitas yang mesti kita kerjakan, na tugas, na dinas, berangkat lagi menjelang uroe raya, woe lom puwoe, bloe bajèe-bajèe tuha saboh, tapeuseunang ngon ie mata kebahagiaan. Inilah pencapaian pada malam hari raya. Watèe geukumandangkan takbir, "La'allakum tattaqun," janji Allah. "Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Mudah-mudahan kamu menjadi atau mendapatkan titel takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Dan selanjutnya geutanyoe bak beungoh uroe raya pun demikian, saling bersalam-salaman dengan orang tua, cintai orang tua, cium tuot-tuot, peuseunang hati. Dan geutanyoe ureueng syik lôn, khususnya warga Blang Bladeh, dak jeuet tajak keunan bak ureueng syik tanyoe ilèe. Nyan meunyo na peureulèe meurumpok ngon lôn jak bawai keudeh. Kok pede dia peugah meunan, keu lewat nyoe. Pede that soe peureulèe meurumpok ngon nyan? Ka dah hana peureulèe, hana peue ko jih jak keudeh. Ideh tameurumpok bak beungoh uroe raya. Mudah-mudahan ada hikmah di dalamnya, ada manfaat yang telah kita sampaikan. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah ya Karim. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radhin anna, wakhtim bis solihati a'malana wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis solihin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina was siddiqina wasy syuhada'i was salihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Sallallahu wa sallama ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih ulôn tuan ucapkan khususnya kepada masyarakat Blang Bladeh atau masyarakat sekitar yang ka trôh keunoe mungkin na deungoe dakwah hingga dengan selesai, di mana dalam penyampaian sangat kita mohonkan doa nibak ayah rohani kita nyoe, mudah-mudahan Allah memberikan manfaat di ateueh penyampaian, dan ketika di dalam penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan atau dosa, maka kepada hadirin pendengar sekalian, ulôn tuan lakée meu'ah, beuraya that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.